Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi nou lindi le 8 zilye 2024 e le Rezistans ek Alternativ avek enn bann organizasion non gouvernmantal e sertin sindika finn reedit seki zot ti fer an 2021, zis apre 2020, zis apre Covid, e pou lans lamasinri de manifestasion swit a bann mekontantman popiler ki ti emann di Covid-19. Nou tou kone, nou tou ti ranferme, lockdown, zone rouz, zone a karo, zone a fler, e gran beze ti ena, pa ti ena sipermarse, fer lake, tousala. Nou tou konn sa zistwar la. Donk, an 2020, e zis apre ouvertir sa bann restriksion la, Rezistans ek Alternativ ti pran linisiativ avek se mem sindika, zot ti fer enn reynion a Beau Bassin, kot zot ti met an plas seki apel la konversasion solider. Enn konversasion solider, le group ti apel enn konversasion solider. Lekel group ti finn organiz, ti desid pou organiz enn manifestasion, premie manifestasion dan Port-Louis, e apre Covid-19. La manifestation a été un franc succès e se set manifestasion ki finn amenn par la suite le succès de la manifestation de Bruno Lorette le 29 août 2020. Sa vedir kelke mwa, kelke zour, kelke semenn apre. Hein? Alor, samdi, avantier, donk le 6 zilye 2024, Rezistans ek Alternativ inn pran linisiativ reedit sa performans de 2020. E mo bizin dir, se avek enn sertin sikse. Mem si, alor, otour de li, y ave bann sindika, kelke sindika, pa bann sindika ki nou al trouve toultan dan, kouma apele, negosiasion tripartit, apre bidze pas dan televizion la, e bann la ena enn non donn sa bann la, mo pa tro rapel sa non la. E donk, se bann sindika enn tipe aktif chez les travailleurs de l'île Maurice d'en bas, e ki finn manifeste dan Port-Louis samdi, il y a 2 jours, le 6 juillet 2024. Pourkwa enn sikse? E mo konsidere, mwa, ki kan bann ti dimoun, hein, bann travayer, bann ti sindika, ti ONG, et cetera la, retrouv zot dan lari, ki zot gagn 25 dimoun, ki zot gagn 5000, se enn sikse. Pou la sinp e bonn rezon ki sa bann zot mama, mo dir zot sa, sa kouyonad la, fer mwa vinn gro isi. Pa anvi sa, hein, hein, ki gagn 200 000, 250 000 roupi, 300 000 roupi dan pos, hein, zot, zot pa bouz zot deryer zame. Alor, il paraît ki ena enn mekontantman, sertin mekontantman, bien qu'il y ait eu beaucoup de satisfaction, un feel good factor après le budget de Padayachy, e Rezistans ek Alternativ finn met an evidans sertin lakinn dan le Finance Bill ki pou vote la insesaman, kot, dizon, le pli inportan, se lanplwa de travayer etranze a Lil Moris. Donk, nou pou gagn lokazion revinn lor sa dosie anplwaye, setadir limigrasion ouver a Moris, dan enn prosenn video. Alor, pou le moman, nou kontant nou ki sa manifestasion la, se enn manifestasion pasifik ki finn deroul dan lord e ki, an deor d'enn sinema de lapolis konsernan lakseptasion d'enn let ki bann la ti pe anvi depoz pou Pravind Jugnauth, e la, je dois dire, mo pa kone bann lapolis, bann o grade lapolis la. Sa fou, ou pran enn let avek enn dimoun, ou gard li la, lindi ou done. Hein? nanye sa. Se vre, ou pa messenger, ou pa fakter, ou pa tou sa bann kouyonad la. Me ou dan enn sitiasion, ena dimoun pe manifeste deor, li dir koumsa, be nou pe anvi donn enn let Premie Minis la, abe, kolabore, right? Pa sa ve dir ou tiatwa gouvernman la, me si ou pa pran li, ou plis tiatwa ankor. Rado. Donk, pran li, kouma dire Ashok Subron, met li la, e lindi ou ava donn li. Parski biro Premie Minis la ferme. Kouma dire sa boug la, sipermarse ferme, ki ou le mo bizin fer? Mo bizin tap laport, lafnet laboutik, hein? Abe, zot ena rezon. Pran li, met li dan kwin la, lindi ou get enn kou bann siperyer ki mo pou fer, si ou pa kapav livre li, abe, ou ava dir bann la, be, ou kone, nou pa'nn kapav livre, pena nanye ladan. Ou boulon ki ou ena lor zepol la pa pou tonbe. Hein? Ou'nn fer enn bon travay, ou'nn dekant enn sitiasion, donk enn zafer normal. Pou mwa, enn zafer toutafe normal. Donk, sa se pase koumsa. Alor, la manifestasion se bien termine, e tou dimoun inn rant lakaz, Rezistans ek Alternativ, fidel a sa lign de kondwit, la mo bizin tir sapo a sa bann la. Mo ena boukou kiksoz pou mo repros Rezistans ek Alternativ, sirtou so dernie move vizavi Parti Travayis e lezot parti, ki mo panse ki se enn parti ki finn res dan sa lign de kondwit depi de dizenn dane. E si dime nou perdi sa parti la, e nou pou bizin azenou fer nou semafout. Hein? Zot a dir seki zot anvi. Hein? Dan enn kote, nou ena bann ti bourzwa poudre, kravate, hein? De lot kote, nou ena bann reprezantan travayer e Morisien, kouyon kouma li ete, li, kot li trouv kravat, li trouv lapoud, li trouv soulie talon, foular, e, be pena zes, bann la mem ki pe, kouma dire sa sega la, pe pran pa bon pou bon. Alor ki zot lintere pe defann par sa bann dimoun la. Alor, dan la manifestasion ki nou trouve, exakteman seki ti pase an 2020, kot bann parti politik e tradisionel, dinozor, PMSD, MMM, Parti Travayis, e ki Reform Party, ki Linion Pep Morisien, ki tou sa bann moloyo la, hein, zot pa ti dan sa zistwar la, zot pa'nn anvi fer li vinn enn sikse, si zot ti anvi, zot ti pou kapav fer li. Alor ki zot vini, enn de, swadizan zot bann reprezantan, bien bann sitwayin, kom par azar zot vinn sitwayin, kan zot dan parlman, zot nepli sitwayin, kan zot bizin defann bann sitwayin, zot napa sitwayin, la zot deswit, zot sitwayin. Alor, nou trouv, antrot, kouma apele, Joanna Bérenger, ki donn so lopinion lor la manifestasion e lor eleksion ki sipoze fer, eleksion de ranplasman la, biento, pou ranplas, kouma apele, sa boug Hurdoyal la, hein? Donk, zot gagn lokazion, gagn lapres, gagn mikro, donk zot yap, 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 yap. Alor, mo ti a kontan tir latansion madam Joanna Bérenger lor enn kiksoz. Donk, si Rezistans ek Alternativ dan sa kouyonad pei la, pa pran bann risk, hein, pa oze de s'aventurer dan enn manifestasion piblik pou montre le désarroi, ne serait-ce qu'une section de la population, les travailleurs d'en bas, le MMM qu'elle représente, puisqu'elle est l'héritière, la seule, mo prezime, hein, du patrimoine de Papidou, hein, alor, MMM pa konn organize, nepli konn organize. MMM dan lezane 70, ti plin tronkini dimoun an manifestasion, an dezord, hein. Zordi an 2024, MMM poudre, kravate, le pov Paul, inn ariv 80 an, abe, mo kapav konpran kifer li nepli ena okenn lanvi al organiz manifestasion. Me, qu'en est-il de l'aile jeune? Qu'en est-il de so eritie? Hein? Ki pe dan manifestasion, me avek foular mov, avek sipa ki zistwar, MMM pa konn organiz nanye. Il y a pourtant beaucoup d'éléments dans ce dernier budget, beaucoup de choses que tout le monde reproche à Pravind Jugnauth ek so gouvernman, hein? Il a, tou seki pe pase dan parlman, se enn kouyonad. Donk, le MMM pena matier a organize de manifestasion de mécontentement public. Le Parti Travayis non pli. Nou ena zot bann manm, abiye kouma bann zanfan premier komion, mo pou revinn lor li pli tar, right? Nek rankontre de trwa dimoun dan bann landrwa, sirtou le vie, oubien donn zot manze, koumadir bann dimoun ki bann afame, zame gagn manze dan zot lavi, right? Alor, nek nouri zot, savedir zot bann bon depite de proximite e de terin. Bann zot mama. Alors qu'il y a des choses autrement plus sérieuses à faire, à combattre, à l'instar de Rezistans ek Alternativ, ki'nn fer seki pou pase dan Finance Bill, e seki pou pase dan Finance Bill la, zot ki pou dan parlman, sa bann, ki li MMM, ki li PMSD, ki li Parti Travayis, ki li lezot la, right, pou dan parlman, e sa zafer la pou pase kouma enn let a la post. E sa, pena matier a manifestasion. Right? A exprime le mekontantman di pep. Right? Donk, bizin enn Rezistans ek Alternativ ki, avek la Konversasion Solider, version 2024, ki bizin desann lor terin, amenn dimoun al kriye, al vosifere, alors ki zot, zot sipoze bann gran parti ki kapav amenn bann lavwa di pli gran nonb dan lari. Zot, zot nek bat bis. Nou'nn trouv sa depi 29 out 2020 avek la performans de Bruno Lorette, e nou'nn trouv li an 2021, nou'nn trouv li an 2022, nou'nn trouv li an 2023, e la nou pe retrouv li an 2024. Right? Zot nek konn asize bez kas. Right? Bien sagrin pou zot. Mwa, si mo ti gagn repitasion koumsa, mo kite mo ale. Mo ale. Right? Pa kapav, 4 an, ou pena nanye pou dir. Kat bidze, ou pena nanye pou dir, enn tonn beze pe leve dan sa pei la, dan tou bann sekter, e apar sa dernie bidze Padayati ki finn fer labous dou la, tou sa bann MMM, Parti Travayis e PMSD, sirtou PMSD, hein, avek lezot la, zot pa konn pran okenn inisiativ. Alor, seki mo swete, seki mo swete, parski se sin pou lademokrasi, pa swete parski mo anti-Jugnauth oubien mo anti-gouvernman, hein, se ke lezan ena enn soupap de sirte e ki zot kapav exprim zot. Hein? Me si zot pa kapav exprim zot atraver zot bann parti, ki zot reprezant 67 % de lapopilasion, 63 % de lapopilasion, abe kisannla ki pou fer sa pou zot? Hein? Alor, donk, la, seki pou interesan pou swiv, dabor, que fera Bruno Lorette, hein, e le 29 out prosin, eski li pou, anfin, mo kapav konpran. Bruno, li gagn enn problem, bann la finn lak li, oubien mo pa tro kone ki ena sa zistwar la, e zafer la pe trene ankour. Li lor kosion, li so bann mouvman sirveye, e li inpe difisil pou li pou fer bann gran manifestasion kouma ti fer ladernie fwa. Anfin, mo pa souzestim li, me mo panse ki ce n'est pas tellement motivant, e ki to ena sniper lor batiman, e SMF stand-by, SSU pe boul deryer twa, striking team pe, kouma li dir, li, inn fer planting, abe, li inpe difisil pou to serennman organiz enn kiksoz. Ne serait-ce que laniverser. Me si li, li pa kapav, so parti kapav. Hein? E mo trouve ki, eski Bruno Lorette pou reedit so performans an 2020, serait intéressant de savoir, ça permettrait à Maurice de situer l'équipe de Bruno Lorette dans une année électorale. Quid des autres? Right? Parski ena enn paket ti lor terin. Ti ena tou sa bann bater bis, right? Ki li Paul Bérenger, ki li Duval, ki li Ramgoolam, ki li Boolell, ki li Bhagwan, ki li Reform Party de, kouma apele, l'envoyé de Krishna, kouma apele, Roshi Bhadain, hein? Ki li Linion Pep Morisien avek Sodev Sunnasy, tousala ti vinn bat bis kan Bruno Lorette ti organize an 2020. Maintenant que le type est un peu handicapé avec du poids sur son dos, abe zot, ki zot fer? Ki zot fer? Eski zot konn fet lindepandans, zot konn fet lesklavaz, zot konn fet sirtou Aapravasi Ghat, zot konn fet tou Divali, zot konn fet Kavadi, zot konn fet Mahashivaratri, zot konn fet, zot komemor. Me seki ti finn pase an out 2020, 150 000 dimoun ti dan lari. Pa merit kon komemor sa levennman la avek ou san Bruno Laurette. Non, to bizin enn esklav, de preferans nasion, ki sarye so lakrwa pou twa. Hein? Mo pa fami ar Bruno Laurette, mwa. Mo'nn trouv li enn sel fwa dan mo lavi. Hein? E mo pa konn li, mo krwar li konn mwa, mo pa kone. Hein? Alor, donk, se la responsabilite de parti politik dinozor sirtou ki pa'nn fouti fer enn latet zepeng depi 2019 vini, hein, de surfe sur cet événement national, éventuellement requinque sa mouvement du 29 août 2020, hein, et booster un petit peu l'année électorale. Li interesan pou tou dimoun kan ena enn match. Ou anvi kone, right? Tou sa match Langleter ti zwe kont sipa ki pei la. Right? La, avantier, right? Se exakteman sa. Right? 55 minit, right? Pena football. Sakenn zwe dan so terin. Right? Twa, to asize, to atann, to gete. Perdi to letan. Right? Bizin atann seans tir o bi pou kone. La, seki pe arive pou eleksion, mem kouyonad. Bann la pa pe fer, fer foot. Organiz de trwa ti reynion dan de trwa ti lasal la, inpe par la, pran 50 dimoun, fer li fer letour Moris partou, zot mem ki laba, right? E fer sanblan fer kiksoz. Match la pa pe zwe. Dan lane elektoral, mwa, mo panse seki Rezistans ek Alternativ la finn fer, ti bizin enn gadia kot seki ti bizin finn prepare. Right? Pa bann parti, gran parti. Right? Alor, donk, ki pou fer? Lapopilasion asize, get match Angle zwe, Angle kont sipa kisannla, mwa, mo pa kone, mo pa interese football la, right? E atann, pena gol, pena match, pena drible, pena atak, pena defans, tourn, tourn boul koumsa, exakteman seki sa bann parti dinozor la, so MMM, so PMSD, so Parti Travayis, so Reform Party, so Linion Pep Morisien, pe fer pou kouyonn dimoun. An pasan, enn ti petit panse pou misie Soudarsan, lanvwaye de Krishna, ki ti pe plengne toultan, fer dimoun krwar bann la pe avoy lafime dan lizie dimoun, e li pa pe fer mie. Ankor enn lafime avek gro, gro partikil, sa enn fwa la. Pa fer nanye. Nou pou gagn lokazion revinn, mo pena nanye kont misie Wadin, right? Me kan ou dir ki ou kamarad pe fer, abe ou pa fer parey. Alor, dan enn period koumsa, right? Fer ti reynion dan ti lakaz ti dimoun, mersi a sesi, mersi a sela, pa vinn rakont, pa vinn zafer Vanessa isi. Alor donk, zot tou koupab. Tou seki pe pase dan parlman, zot tou koupab. Nou pou gagn lokazion revinn lor la. Alor, pou an revenir a Rezistans ek Alternativ, ki mo pena nanye pou fer ar zot, mo pa frekant zot, mo pa kone, me mo kontan tou sa bann dimoun la travay. Hein? Alor, zot merit qu'on tire notre chapeau vis-à-vis d'eux, e mo swete, mwa, personelman, ke lezot anbwat lepa. Parey kouma ti ena an 2020, zot pa fouti pran le leadership, me zot kapav swiv, fer sanblan, desann dan lari, gete ki zot pou fer, si ena matier. Si pena matier pou desann dan lari, ou pa desann. Hein? Ou nek get seki pe pase a Lavalette Bambou avek lakaz NHDC. Sa mem sifi pou ki, dayer, enn sa bann zafer la mem ki ti met Bruno Laurette deor. Ti fer li sorti, vinn lor sime pou lapremier fwa. Be, zot mank matier. Kisannla ki bizin al fer sa? Ed Levek? Hein? Alor, lev zot tonkini enn tigit pou et poli. Hein? Alor, nek pa asize, bez kas, met dan pos, bwa, wa, wa, wa dan parlman, bouli deor, to al 4 semenn konze. Hein? Alor ki to travay pa fer. Kisannla ki pou motiv bann dimoun pou sa prosin eleksion ki pe vini la? Kisannla pou met sa awareness ki dimoun pou kone ki pou ena dan Finance Bill, kot lavenir zot bann zanfan ipoteke avek lanplwa masif des employeurs, des personnes venant de l'extérieur pou vinn travay Moris? Kisannla ki bizin fer sa? Je laisse ça à vos réflexions. Right? Félicitations encore une fois à Rezistans ek Alternativ avek bann sindika ki ti ar zot ek bann ONG dan lakonversasion solider nimero 2. E nou zis kapav priye ki li deklans seki ti deklanse an 2020. Faites des commentaires décents, partagez la vidéo pour le plus grand nombre, sirtou bann dimoun ki konserne par le Finance Bill e ki pe vini la, right? E ki pou ipotek tou zot lavenir dan sa pei la. Alor, lev inpe zot tonkine, les Euro 2024, pa pou nouri twa pandan pou se 25 dernie prosenn zane. Right? Interes twa, gete ki pou ena sa Finance Bill la, eski dan to lavantaz, pa dan to lavantaz. Alor, circulez la vidéo pour le plus grand nombre, passez un bon week-end et une bonne semaine.